Til máls tekur háttvirtur þingmaður Helgi Hjörvar og gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegur forseti. Gjaldmiðillinn hrundi, fjármálakerfið hrundi og Seðlabankinn varð tæknilega gjaldþrota. Fjármálaráðuneytið varð í raun skilanefnd hins gamla Seðlabanka með því að taka yfir ónýtar kröfur bankans sem nema 0,5–1 milljón króna á hvert mannsbarn í landinu. Þetta er í raun og veru nýi Seðlabankinn og það er eðlilegt við slíka atburði að breytingar séu gerðar á yfirstjórn Seðlabankans rétt eins og á yfirstjórn viðskiptabankana. Það er, hefur ekkert með persónur að gera. Það eru einfaldlega nauðsynlegar kerfisbreytingar sem verða að fylgja algjöru hruni í Seðlabankanum rétt eins og var viðskiptabankana og það eru auðvitað fyrst og fremst þeir sem leggjast gegn þeim breytingum sem að láta persónur þvælast fyrir sér í pólitíkinni í dag.